Este Mercedes-Benz nos llega aquí al taller por el siguiente sonido. Miren esto. Apenas movemos la dirección, el vehículo da un golpe seco. Este es un ML 550 del año 2008. Vamos a levantar un poco el vehículo para poder mostrarles de dónde viene el sonido. A veces las personas no creen que un pequeño bote de aceite puede causar este tipo de inconvenientes. Miren este buje de goma justamente aquí. Eso que estamos viendo ahí es el tornillo pasante que pasa y agarra directamente el rack and pinion. Eso que estamos viendo todo despedazado ahí es un buje de goma que se hizo nada, no existe bushing ahí. Entonces todo esto es producto de un bote de aceite que tiene el auto. Miren, está botando aceite por el oil pan. Todo ese aceite cae directamente en ese bushing. Aquí podemos observar, el de este lado está en perfectas condiciones. Aquí no hay ningún rastro de aceite. Miren la diferencia entre un bushing que no ha sufrido el contacto con el aceite y miren el que sí sufrió contacto con el aceite. Entonces, una cosa tan mínima como un pequeño leak de aceite tiene que ser reparado, señores. Aquí vamos a hablar con este cliente y vamos a recomendarle sellar el oil pan que está liqueando y cambiar estos bushings de goma.